little clap. Enw fi Rhys Grail. Dwi'n artist, gweledol, photographer, cerddor, all-round just creative dude sy'n gael fi hyn. Dwi'n gweithio ar llyfr o'r enw CIRCA 21-22. Mae wedi bod yn broses 2 years, pretty much, o dogfennu'r sy'n gerddoriaeth Cymraeg trwy camera fi. So mae'r llyfr just yn collection bach o'r 2 years dwytha. O'n i'n mynd i gigs ma efo Gwilym, so nath o'n kind of just dod yn naturiol ar ôl i'r negatives ma gyd stacio yn rŵm fi, o'n i fatha, hold on. Mae yna narrative reit naturiol yma. Pretty much just rhyw documentary o a bunch of mates ydi o mewn ffordd, cos dwi'n ffrindio efo'r bandiau i gyd yn y llyfra. So just rhyw time capsule smart i bobl gallu just mynd, o'n i fama yn gigio, really cool o'n i. Fatha, pan dyn nhw ddim mor cool, pan nhw'n hun, I guess. Da ni yn braf yn Dinas-Dinilla. Ar gyfer y llyfr yma, o'n i'n really keen i ddangos y gwaith mewn print. Do'n i'm eisiau just dangos o'n llyfr, o'n i eisiau massive print o'r bandiau yma i gyd, cos why not? A hefyd o'n i eisiau rhoi gig ymlaen, cos gen ti'r aspect sydd yn, rhoi photography show ymlaen, cool. Ond o'n i eitha, wel, da ni eisiau music, mae'n gig hefyd. So dwi'n cyrraedd fewn i'r exhibition, fe gen ni flags dwi wedi printio o gwynab y bands ma i gyd. So mae hynna gyd fyny. Yeah, it looks cool. Be o'n i'n kind of ddychmygu launch party ma i fod, just cyfla i ni fel bands a mes just cael dod yn mynd fatha, be da ni'n gwneud yn really sick. A cael gweld llun o chdi ar wal yn gwneud beth ti'n lyfio. Fatha, just ffordd o ddathlu dim ond o. Dwi erioed bod yn iwsio ffilm. Dwi'n cofio fatha, pan o'n i, faint oed o'n i da? 15? Ac oedd jyst rhywbeth naturiol efo fi. Ac o'n i hefyd yn teimlo o'n enjoyo fo bach mwy a seithio'n ddigidol. Jyst yn rili cyffyrddus wan iwsio ffilm a sy'n nhw'n gallu gweld fy hun. Hyd yn oed mae prisio ffilm yn mynd fyny am bob dydd, pretty much, ond dwi'n gweld fy hun ddim yn iwsio fo. Mae wedi kind of bedio hyn mewn i'r ffordd dwi'n saethu ac y ffordd dwi'n gweithio, so 9 to 5 job fi, pretty much. Dyma sydd dwi'n gwneud kind of bread and butter fi, which is fantastic, dwi'n lyfio fo. Pan ti agor y llyfr, mae'n llun cychwynnol, mae Ifan Pritchard yna, obviously lead singer band Gwilym. A da ni bod yn mynd i studio lot yna, honestly, a just mynd y camera fi constantly. So, just kind of dal Ifan yn meddwl am lyrics dwi'n meddwl yna. Yeah, the inflatable unicorn. Yeah, mae hwnna funny stori ddo, actually. Yn maes bi diweddaraf hwn, ac oedd Tara Bandito on reit hwyr. Un thing mae gen i yn seti ydi, mae hi'n dod â massive blow-up unicorn ar stage o fi. Mae rhywun gorau chwythu'r unicorn ma fyny. So, o'n i backstage, a'r un beth o'n i'n gweld oedd y drymar ac y bassist pumpio fyny y massive unicorn ma am fatha ages. So, o'n i literally yna jyst yn snapio ffwrdd. So, dwi wedi dal nhw'n fatha chwythio fo fyny. So, o'n i fatha, mae'r unicorn ma gorau bod yn llyfr, cos mae'n iconic. And honestly, dwi'n meddwl bod yn scene sy'n canu yn Gymraeg a bod dim fel, mae o'n subculture ni hun. Ac o'n i'n teimlo fi fy hun, ti'n cael loads o bobl sy'n dogfynu subcultures gwahanol. Ond o'n i erioed wedi meddwl, hold on, mae literally be dwi'n gwneud yn ddyddiol, chwarae efo bands, yn canu yn y Gymraeg. Mae'n subculture ni hun a mae angen cael, mae'r byd angen gweld o. So dyna kind of motive fi i gael ei gyd mewn llyfr ac yn whole big thing. Bod o ddim yn just mynd ar goll yn yr hashtags neu whatever Instagram, bod o yn thing i hun a bod o'n cael ei celebratio. Cos, mae angen pobl i sylweddoli, mae canu yn y Gymraeg yn sick.